faano wajjini relation ummadde oromo faano wajjini relation ummadde oromo belleessa jibse jenno baafaddu. That's what it is. Faanoon tokko ta dura diina oromoti. Diina oromoti diina qabso oromotis an ummata amaaraan jenne garee faano ifiin jettu tun diina qabso oromo khajal qaba isaanii jechuudha. Kitaaba hogganni isaanii barreessa laala eenyu je diina je eenyu tarreeffate akka jirutti abbootii gadaa artistoota oromo looyerran oromo cufa diina je tarreeffate jechuudha. Kan wajjiniin dhuftee oromiyaa bilisa naa baafta. Oro faano oromo fis faayidaan qabdu ati mataa keetiifis faayidaan qabdu jechuudha. Oromo tinkijibina oromo sinsobina. Kharakani OLF biyya keessa jira of course waa hedduu kadeemu numa agarra. Tokko video wanni OLF sodaatuuf OLF yoo electionii kana ammoo tokko ta dura daangaa oromiyaati. Daangaa tana kalee isaa sararee waan kalee ummataaf waadaa galeessan daangaa oromiyaatiif OLF zero tolerance jechuudha. Zero tolerance. Maalif walloo akkamitti haa xiqqaatu haguma xiqqaasanu qabsoo akkam chaartara keessatti ka gaggeesse gudin addaa oromiyaa godhe beene jechuudha seenaa qabsoo oromoo keessatti. Okay. Bara waajjirri isaa jijjiga tures maal akka godhaa ture beeyna jechuudha. Kanaaf mootummaan sodaataan kun OLF waan sodaatuuf asiifichi jee waan hin jirreef waan jiru gabbaasaa jechuudha. Okay. But waan cufaafu yerootu jira jechuu barbaadeeti. Warri immoo kalee OLF keessa turtanii arra mootummaan maxxantanii biddeena waslaa takka nyaattan waan kalee yaadachuun barbaachisaadha. Ilmi namaa khadabre yoo yaadanne waan dhufu godhuu hin danda'u tilmaamuu hin danda'u jechuudha. Arraa qofa laaltanii waa hedduu irratti hin balleessinaa. Mootummaan tokko ni kufa ummanni garuu ni jiraata. Kana asumatti hin dhiisa. Warra biraa warroonni gartee odoo takka OLF kana keessa seenaniin arkin Oromoon OLF criticize godhu mirga qaba jaarmiyaa isaati. Garuu warri akka waan OLF keessa turtanii media tokko rabbaatanii OLF criticize gootan hangam takka OLF beeytan. Do you been OLF member? Jara keenya waan garii naman dubbisina. Warri dokumentii maqaa namaa irraa hixanii maqaa keessan irra guuttattan naman dubbisina. Kanas asumaaniin bira dabraa jechuudha. Nama gubaa beeyta wanni garii. Khan ammoo kana ajaa'ibsiise. Mee afaan amaaraa caccabaa kiyya tokkooniin daqiiqa 5 tokko dubbadhee caccabaadha. አንድ ነገር ተመልክቻለሁ ሰሞኑ ሞጎስ ሚዲያ ብዙ ጊዜ መሃል ነው የሚጫወተው ግን ሰሞኑ አንድ የአባት ሃይማኖት አምጥቶ ነበር። ይሄ የአባት ሃይማኖት ምን ይላል? ኦሮሚያ ውስጥ ኦርቶዶክስ እየተገደለ ኦርቶዶክስ እየተቃጠለ ቤተ ክርስቲያን እየተቃጠለ ምናምን ብሎ ያለቅሳል። እስቲ አንድ ሰው ኦሮሞ እስላምነትም ወይስ አንድ ሰው ኦሮሞ የተገደለ ኦሮሞ እስቲ ይንገሩኝ አለ። አባዬ ምንድነው ወሎ ውስጥ ያው ኦሮሞ ስትጨፈጭፉት 8 እስላምና 8 ኦሮሞ ገደልነ ስትሉት የነሱ ደም ውሃ መስሎት ነው። ግን የሃይማኖት አባት ላይ ውሸት ያስጠላል። እንዳትዋሹ። ብዙ ጊዜ በውሸት ነው አንድ ነገር ማድረግ የምትፈልጉት። አንድ የእስላም ሼክ የተገደለ ንገሩኝ አለ። ምንድነው ሰሞኑ አይደለም ከመስጊድ ውስጥ አውጥታችሁ የገደላችሁት እና አንገቱ የቆረጣችሁት እናንተ ባለ ሃይማኖት ነን የምትሉት አባቶች እሱ የሱ ደምደም አይደለም? አርሲ ውስጥ ባልና ምስት ሼክ ምስትና ሼክ አልተገደሉም? ምንድነው ይሄ ሁሉ ውሸት ተሰክማችሁ በ21ኛ ክፍለ ዘመን ምን ትሄዱት? መች ነው እናንተ ውሸት ነው ያልቀው? ስንት ጊዜ ተከታትሎ የናንተ ፋኖ ኦሮሞ ምስራቅ ወለጋ ላይ ምስራቅ ሸዋ ላይ ያ ሁሉ ኦሮሞ የተገደለ በእናንተ በፋኖ በመንበራችሁ ሰዎች የተፈጠረው የኦሮሞ ደምደም አይመስላችሁም እንዴ? ምንድነው ትንሽ ረጋ ብሉት አባዬ። እንዴ ሰው ይሰሙናል ሰው ምን ይሉናል ብላችሁ ምንድነው ትንሽ ማሰብ አልቻላችሁም?
اوكي ارسي وسط ኦርቶዶክስ እንደዚህ ሆነ አርሲ ውስጥ ለምንድነው ብዙ ሁሌ አርሲ ላይ አፋችሁ የምትሰርጉት? ስንት ሚሊዮን አማራ ኦሮሚያ ውስጥ ያለውና የኖረና የድሮም የነበረና አሁንም ያለ እናንተ ናችሁ ፖሊስ ሆናችሁ ሴኩሪቲ ሆናችሁ የምታስተዳድሩት እኮ የኦሮሞ ህዝብ ነው እኮ ሰላሙን ጠብቆ እዛ ያኖረው። እናንተ ናችሁ ያኖራችሁት ያላችሁት። እናንተ እነሱ ሰላም ጠባቂ ናችሁ። ስለዚህ አፋችሁ ከአርሲ ላይ ይውረድ። ሁለተኛ አፋችሁ ከኦሮሞ ላይ ይውረድ። ኦኬ የእናንተ አክቲቪስቶች እና የእናንተ አክተሮች ናቸው አይደለም? ወሎ ላይ ከመኪና ላይ ያ ሁሉ ሰው አውርዶ የረሸነው የኦሮሞ ነፍስ ብሎ መስሎ አይታያችሁም? ይሄ የሞጎስ ሚዲያ ላይ የቀረበ ሰውዬ ነው። ምንድነው ቄስ ነኝ ባይ የኦርቶዶክስ ጠል ኦርቶዶክስ ምናምን ጠል ነው ብዙ ጊዜ የምትሉ ኦርቶዶክስ እኛም እኮ ቤተሰብ አሉን ኦርቶዶክስ ውስጥ። ግን ኦርቶዶክስ ኦሮሞ ላይ ግፍ ፈጥሯል። ይሄ ያለ ሁነት ነው። ውጥ አርጉትና ዋጡት። ኦርቶዶክስ መንግስት ስር ተደብቆ ኦሮሞ ላይ ያላደረሰው ግፍ የለም። ይሄ ሁነቱ መጋፈጥ አለባችሁ። ግን የትላንት ነው። ከትላንት ላይ የምንለመን ነገር አለ። ታሪክ let us read the history ግን የእናንተ መጥፎ ታሪክ እንዳትሸፍኑት። ኦሮሞ እየጨፈጨፋችሁ ኦርቶዶክስ ሞተ ትላላችሁ። ኦሮሞ እስላም ገደል ያላችሁ ኦርቶዶክስ እንደዚህ ሆነ ትላላችሁ። ይሄ ውሸት አይዋጣችሁም። ትንሽ ረጋ በሉ። ኦኬ በጣም ነው የምታስጠሉት እንደዛ ስታደርጉት ማለት ነው። አጃይብ መረቢት ጀረኸኛ ومنما أجايب سيسو تيدا لبعض أضي باندقي السنة أضي وحن أملا يهجامي إنو يا صومالي أجادينا وحو كهلا يكيني كينو كهلا واو وحو راهي دات كاني دالك يجان يوم حاجة دال جوري ما أدو وادنا تقاني تدبيات تنكي وحنا نقدقني أنت جيبوتي أنت كسوك حيسنا صومالي كيني يعني لا يديس إني يقول إيمانينا ما أرما دي لا يديس قلتي بريجا الدولة هيد النفل هيد الديارة هيد العقد هيد بوحبة كما تقادين انت اللي نقرع اللي نبعي لي هرقيسة ايادو بوتيلين بوتادا لالكيت كاكنتين دربة نوخا يجي محل وحبك مريدنا دربة وحبك مريدنا وحبا أنك ماجوريتو you are less than minority دربة دحديدة إذن كهدارو انت اللي إنيش يجندت كما جوك سنيتين بقدر هذا أن كودنو زي لعبان هالكن كان إن هذا دينا you will pay the price. هذا أنا وحن إن يقول ده إذن كيار النفير دايو تجريدي يا سانك إيو إلى لقطة خوبك كل هيدبا أرمى وحبة كما يقادين قاعد مرة ما نقول علينا إلى يتجري هذا بدتو محد كان يسين هذا بدتو قرح ولا ينقول يا قنا وحبات قرح حين يسين وايو you have no value for human life وحيلات قرح يسين ويدعي كرتا وحيلات لكن وحكلوت كان يسين مجرو مالها هذا ما بيجان أورما أتقويسينه وقادين يلان map you dream you can do anything you want to map that means it doesn't mean you going to grab the Oromian land ما بيجي دون تتكلم أنا إنتان قاعدة صومال يوردن it's Oromian land إنتان عما بانسا ما يسنكرا ويل وقادين فافمنا مليهد جنعسنا مليهد فنيان بيران مليهد فنيان وجبان مليهد يا جيجا نفتي هذا مليهد يا بوتا أنا أتكلم يسين هدا جريسين بيني في عنتهاي دالي يرضى أفر الله تنكا ساعة أورما أفكا كفرية بغبغ ذالي بريقان أنو جيل أقادين اللي قحرني هل كتكون مقنايدين بريقان لف أنشبين أديق إدادين دالي يرى أورما هل كتكون مقنايدين مقوقر دي هو يدين باتكو دحدو رومتي وقتيقا أود مانتا كورنر كستاد كبغبغ لين يسين اتكبوت بوتي لين يسين ورياضة حشوضة وحكا في عمجرو داتك هافلقا ديننا داتكو إسلاح دقاني وين إسلام دقايان رير أنالي كنا
وريا كان أنا الأمارة حبشي دي بابكو خسارتي أحماركي سيلهاني كان على ويكو خسارني يكبا فايدة الله فايدة كاكيني مجرو بابا قدام بيسي سو ترتيب والسعودة ترتيب خدماتي ديوتان وانتو كون دقي فدا موتو anjara kabangun ne kana le rasa barbadu beta yok abde kabangun tu atwaite ni bochi yechuda garu motu ma dufa dabra dufu chufa khaysati mata awalatet oromo miti yechuda oromon motu ma jalo gugufun qabu indendeu oromon fakaysetis jirachu indendeu oromon sobetis kijibetis jirachu indendeu yechuda tanaf warri harari yatankun oromo rasilati qorka khaysalash gotani garida بوريسيون تروفني نو مجال خطني سنتات هدون قبدن غارو غافا فينچلا سيادنا غويا ميكا بشام ملك ومن خني سنولچ ارلف مسكين اورومو رابوك افتني جولت ايسن داس بوراتي تايرتن بوروغتي تخفلو تيسن سنيسي فياتا نغانولا